Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari Studio B RTM Kuching, Iban Lemai saritu ari 1 4 ari bulan 7 begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong Tuanku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah binti Almarhum Al-Mutawakil Al-Allah Sultan Iskandar Al-Haj datai ba airport Kuching berserimbai enggau penemuai iya ke Kuching berengkah ari saritu. Penatai Raja Permaisuri Agong urung pukul 12 tengah hari tadi ti ngena bilun khas diambat bini Premier Sarawak Puan Sri Dato Amar Juma'ani Tun Tuanku Bujang. Sama bisi ngambat penatai Raja Permaisuri Agong ianya Menteri Pemansang Orang Indu, Nembiak Mit Enggau Pengelantang Raban Bansa, Datuk Seri Fatimah Abdullah, enggau Sapit Menteri iya, Datuk Rosey Yunus. Raja Permaisuri Agong bisi nemuai ngagai Akademi Gastronomi enggau Teknologi Warisan ba Palan Penyulut Teknikal Sarawak ngimbai Jalai Sultan Tengah, Kuching, lemai tadi. Lalu pegila Tuanku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah deka nyadi temuai ti dipebasa ba aum ke-13 Gerempung Orang Indu Desa Sedunya Kandang Asia Tengah enggau Timur Jauh ti deka diatur ba sebengkah hotel ti tebilang di Kuching. Udah nya iya deka nemuai ngagai Brooke Gallery, Fort Margherita, Petra Jaya Kuching. Raja Permaisuri Agong diadang deka mulai ke diri ke Kuala Lumpur lusa. Perintah Sarawak keras deka ngemansangka infrastruktur ba menua pesisir nyengkaum di rumah panjai. Sapit Premier Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan madah ngena agih belanja ti disediaka baruh Agensi Pemansang Kandang Utara NRDA, ia deka nentuka projek pemansang nya dipejalaika nitih ke langgur. Datuk Amar Awang Tengah madah ke projek ngemansangka infrastruktur tu nyengkaum jalai alun, nyendiaka ai enggau arus penyambung ti deka meri penguntung ngagai orang ba kandang menua nya. Iya mansut ke jaku tu ba pengerami Gawai Ngiling Bidai taun 2022 Lawas. Datuk Amar Awang Tengah ke mega Adun Bukit Sari madah ke Perintah Sarawak udah nyendiaka agih belanja ti lebih ngagai Unifor dikena mantu sida ke ukai megai pengarap Islam ti begunaka bantu. Balai Bomba enggau Penyelamat BBP patut mayuh agi digaga di Sarawak dikena nangkup penyampau orang enggau genturung pendiau ti majak betambah. Sapit Menteri Pengelantang Raban Bansa Razi Sita madah, nya mega setipak enggau pemansang di Sarawak ti udah numbuhka mayuh bangunan komersial. Kelimpah hari nya, pengawa numbuhka pelilih pentadbiran ke baru asil magi baru kandang menua ke dipegai ngujungka BBP beguna bendar ditumbuhka ba sebengkah-sebengkah pelilih menua. Sebab Sarawak bukan lagi seperti zaman 80-an, 90-an. Dia dah banyak daerah ditubuhkan dan pentadbiran-pentadbiran baru ini sangat memerlukan keperluan-keperluan asas dari segi kalau kita ada balai polis di peringkat daerah, tapi sampai sekarang ada daerahnya tidak ada balai bomba. Jadi bila berlaku kebakaran seperti ini, ia terpaksa bergantung dengan balai bomba yang berdekatan. Balai bomba yang berdekatan jaraknya mengambil masa 1 jam ataupun 1 jam lebih untuk sampai. Jadi ia dah tidak relevan lagi dengan keadaan semasa. Razi mansut ke jaku tu ngagai pengarang berita lebuh ti datai nyerah ke bantu ngagai 10 buah ruang bilik ti dituntung penusah angus di Kabong. Berebak enggau nya Adun Kabong Muhammad Chee Kadir ngarap ke perintah ulih berunding ke langgur ia ti deka ngaga sebuah balai bomba enggau penyelamat di Kabong. Bila saya mula jadi wakil rakyat untuk Kabong pada 2016, antara perkara yang saya bawa waktu itu di Dewan Undangan Negeri ialah meminta agar sebuah balai bomba dan penyelamat dibina di Kabong. Enti bisinya di penusah ngenyit di pelilih Kabong, BBP Seratuk Balai Bomba ke Pemaduk Semak ianya kira-kira 50 kilometer. Ngenang perkara bukai, Muhammad Chee Kadir keras dekat ngatur awam begulai ngau orang ke bempu Palandur Berandau pasal projek ngagak bangunan ke baru. Tajak pengawaknya ndak ulih adu ngau jampat tang ia ngarap ke tiap bengkah pengawak ti dekat di pejalai ke ilak. Dikemujur sereta ngarapka semua orang ke bempu palan meri kerejasama. Mohamad Chee Kadir nemu begunan ke rusak nya ukai semina endur diau tang mega nyadi lot kedai endur bedaja ti mansutka penatai pemisi ngagai sida. Yang rata-rata tuan punya menghendaki dibina semula kedai-kedai yang telah hangus itu dan kita amat-amat mengharap proses-prosesnya nanti akan diberi keutamaan oleh kerajaan dari segi kelulusan oleh SPA, State Planning Authority, dan dengan kelulusan yang segera, kerja-kerja pembinaan baru akan dapat dilaksanakan. Sapit Menteri Pengelantang Raban Bansa, Razi Sitam mega ngarapka pekara nya diputus sama bela ngagai orang ke bempu palan enggau sida ti deka ngaga begunan ke baru nya ila. Jadi kaedah pembangunan commercial lot ini yang terbakar ini, kita mengharapkan pihak owner dapat bekerjasama lah, saling bekerjasama muafakat bagaimana nak meneruskan kaedah membina semula pasar ini, win-win lah. Lalu sida ke dituntung penusah meri terima kasih ke bantu ti diberi ngagai sida sekalika ari perintah, bala pengari rakyat, gerempung tauka orang siku-siku. Harapan kami mu boleh tolong macam ataupun dirikan kedai sementara ke untuk kehidupan kami orang sini lah. Berarti berjalan bisnes sikit-sikit atau tempat diam ke. Nak kedai baru, kedai nak sudah hangus ini. Kalau boleh macam suruh kerajaan tolong lah. Tolong bina bagus-bagus lah, nak baru punya lah. Kena hari 3 tu tadi, seluntang kedai ti manggai lebih 100 tahun diriput ke angus. 23 ikut orang hari 10 buah ruang bilik diatuk ngenduh sementara bak chalet Pantai Tanjung Kembang Kabong. Lalu pun penusah tu tau nyadi ngau pengerugi agi depan siap. Pengawal register Raban Bomba Sukarela dekat diambil Opis Bomba Ngau Penyelamat Malaysia JBPM diperhati dekat ngangkat ke pemanah pengawal Raban tu serta diasai oleh ngerembai kagi penumbuh PBS ngagai mayuh agi kandang dur di menua tu. Direktur JBPM Sarawak Datuk Khirudin Drahman madah ke 80 PBS dekat ada tumbuh di serata menua, lalu jam ke diatuk bisik 56 bengkah raban ke depasuk lebih 8,000 ikut orang. Pengawal tu megak nyadi ke atur timpuah pandak tau ke inisiatif JBPM kena mantu OPS tu merik respon tumu. Enti semak bisiknya di penusah kelebih agi kandang dur tik mar di lawak. Sebedau tu pengawal register PBS ianya dipejalai ke OPS Pengregister Gerempung Malaysia ROS engkau ngambil alih pengawal register hari JBPM ngena Akta Perkhidmatan Bomba Pindaan 2018 serta diadang uliah di Kemujur bak tahun tu. Pindaan kepada akta kita sendirilah telah meletakkan bahawa pengawasan, pengurusan dan juga pengelolaan pasukan bomba perlu diletak di bawah akta bomba. Sebab sekarang ini di bawah ROS. Dan ini merupakan satu pindaan yang cukup positif di mana bila kita meletakkan mereka di bawah kelolaan Jabatan Bomba dan ada peruntukan kewangan yang kata orang tetap, kemungkinan penubuhan ini akan lebih terbaiklah. Sebab buat masa ini kita lebih bergantung kepada ROS dan juga sumbangan daripada masyarakat. Datuk Khirudin bisi bendar pengarap pengawal ngangkat ke PBS enggau desukung 918 bengkah raban bomba komuniti di serata Sarawak dekat ngangkat kagi pemanah hasil pengawal bantu penusah ngenyit ngagai mensia mayuah. Ia maksud ke jakut tu buat pengawal alai nutup program ngiri pemerti ati pasal pengelikun di Kabong. Buat program 2 hari tik depasuk 50 ikut orang megak bisik enggau nguluk lica enggau latih berkawal enggau sedia ngatur ruang bilik, pengelikun ba aik enggau lica pasal bomba komuniti, fire point enggau raban penyangga penusah ngenyit. Tabung Ekonomi Gagasan Anak Sarawak tegas keras dekat ngangkat ke sosioekonomi orang di Limbang. Tok nyengkawam nengah perkara pelajar teknikal ngau vokasional serta cakah ngemansang modal mensia dekena nangkup peminta pengerja pengawak di Sarawak. Kaban Kaunsil Negeri Batu Danau Paulus Palu Gumbang madah ke Pelilih Limbang mega bisi alai ngatur program tegas. Iya madah sekula SMK Medamit antara 11 buah sekula ke dipilih alai ngatur program tegas Think and Thinker Mini Lab ba tahun siti nyen kemari. Program tu nyendiaka perengka pelajar sains, teknologi kejuruteraan ngau matematik STEM ti ndak berbayar ke guna bala pengajar ngau nembiak kelimpah ari merambu sekedak model pelajar STEM ke guna ba sekula. Paulus ke mega kaban lembaga Manah Tegas, madah ke Tegas sudah nyapai batang tuju, ianya nyapai 560,000 ikut orang, nyengkaum nembiak sekolah ngau raban nembiak ti ditempa hasil ari program ti meri empas ke tinggi ke diatur di serata Sarawak. Ia maksud ke jaku tu buat pengawak berjadi roadshow berserimbai ngau ulang tahun Tegas ke-10 ke diatur bak Dewan Suarah Limbang. Sama bisi diatur ianya pameran pasal pelajar enggau pengawak puang serta ngatur interview ari Upis Sokso. Pesta Medamit ti tembuk diatur di malam udah ngayan ke programnya mujur diatur serta nyapai batang tuju ti dekat ngangkat ke main asal Raban Bangsa Iban di Limbang. Mandang ke main asal Raban Bangsa Iban buat program tu diperhatikan jadi ke pelasar alai gempuruk Raban Bangsa Iban lebih lagi di Medamit bak siti pengerami ke cukup besar reti. Kelimpah harinya, Pesta Medamit megak merik peluang ngagai Raban Bangsa Bukai ngelala ngau semak agi gaya pendiau penghidup Raban Bangsa Iban. Demalam bisik ngatur pengerami makai lemai Gawai Dayak ke diguluk serta dipenyadi Sapit Premier Sarawak, Dato' Amar Douglas Uggah Embas. Dato' Amar Douglas minta rakyat di Medamit terus bergempung serta nyukung bala tuai ke dipegai Gabungan Parti Sarawak GPS. Ia madah rakyat patut medak pemansang ti cakah dipejalai ke dalam kandang 5 tahun ke udah di Sarawak. Rakyat megak megai tanggung pengawak ke lebih agi raban nembiak bergempung ngemujur ke perkaranya. Bak pengeram itu, ia megak bisik nyerah ke agiah belanja RM50,000 ngagai Serakup Dayak Iban Sarawak Pampang Limbang. Pengawak ti narit hati maya pengeram itu ianya pekit Kumang Gawai ti dipasuk 8 ikut finalis ke alai Alicia Minut Sandau mujur nyadi Kumang Pesta Medamit 2022. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke lemai itu. Ayan ke semangat keluarga Malaysia badiri kita empu serta belak ngusung pangan diri ngau sama nyaga pengerai. Ngau tu aku Vanessa Mering madah ke diri mupuk dulu.